Ndamurabe kwere, reka ngene. Ngenda murabe je arambwira neza ukuntu bimeze. Sohoka. Sohoka tuvugane. Jewe ibintu maze imisi unkorera jewe maze ingembere mbike n'agafone. Urambona ino munsi si bya bindi vya kera. Sohoka! We! Nyarutse. Umva ntiwumva ingendo nderi gwenda kweri. We uri kuranka jewe. Sohoka! Nyaruka umbarire neza ukuntu merani amezi n'amezi. We! Nyaruka! We! Kumbe rutajira bosi. Haguruka. Kumbe ari wewe bosi. Bosi wibiki? Bosi wibiki? Ngo buke mugabo. Wana ni omfere yantaye hanze. Nina bosi tumvikane ndi atwumvikane. Sina nabonye kari wewe. Sina nabonye kari wewe kweli. Uzoza ukuntu mukere. Ubita nakubwiye. Ndeka bosi wewe kuzi waje nabi. Urikora nankora ko gaho. Waje nabi. Kasongo mbona wewe. Nenda Nenda nakubwiye. Wewe ugiye kwishyuza umuntu uti kari umupangayi wawe. Nta kuntu wari kugenda Kasongo. Ijambe nawe. Yego ma. Umenye ngaho. Mobali nangaye. Ben hawe nibuka n'ubukene burandembe. Amezi 12, amezi 15. Ibyo wewe tena nere kubukene burandembe. Ubwa mbere na mbere. Ndakwandika nawe message. Ubonye n'umuyaga nkuba waravuye. Inzazi kuri diri. Bazi muri Wewe cyane nilikuwa ngaho kwibarabara ndindiriye ndaba ko kwari n'umuyaga. Banzi amajambo. Je na numwe Muri kino gisagara. Banzi dukuntu zizimba. Ha kandi bosi wari wababaye. Urikanyereka ko meje. Niko natwenga. Inzu zirazimbye. Icambere na mbere. Mpene amezi 12 n'imisi 31. Amafaranga yose munani ashika nk'iraki amajana. Mene umva nje yakugura jewe. Ibyo none wifuza iki amushaka. Shaka amafaranga yanje. Amahera. Cyangwa atari uko. Sokera mu nzu nugare ugende usangize Amafaranga mfise nawe mfise uno musi wonyene ndiko ndiyumvira ukuntu nza kurya wewe ukumbwira ngo mbize kugenda gute jino musi Urashaka kumbana nabi. ndeka imitwe honyene ukuntu Urashaka kumbana nabi. Ndabasi twumvikane. Urashaka kumbana nabi jewe. Ndabasi twumvikane. Umvise Ntabwo kumvikana. Oya, nakwinjira. Manzi urindire bosi manzi. Manzi urindire mutama manzi urindire nu we ntwavura n'ingorane ubwiza maze nakubwiye. We ngaha muri iyi nzu honyene je none inzu yibaye mutajya wewe ucuvuga ngo bigende gute. Umva rero nsigure kuri inzo utajya we ndindira ku munsi wa Mungu urakuranyumva ndindira ku munsi wa Mungu. Ndokubita amagendera ngiro nimene kwibuye uko bizogenda kose amafaranga Mbona wewe. Umvira kandi ugumutse. Bagisohoka bwira. Kandi tena kubuso. Sawa genda inzu si kwawe genda. Kasongo mbona wewe. Oya kumayo kandi uragiye. Kasongo mbona wewe. Niko je nari ncunze. Basha nari ncunze. Iguhebeye. Sawa we nta ngorane genda. We ugira ngaho ngo uku nuko. Iyi nzu nani twazitsindiye ngaha twaricungereye. Twarahejeje kwicungera. Kasongo mbona wewe.